Tempu badak governu sei aprezenta esbosu lei sibernétika ba Parlamentu Nasionál atu halo diskusaun. Ministru Justisa Sérgio Hornai informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin halo audiénsia ho Komisaun A ne'ebé trata asuntu justisa no institusionál, kona-ba projetu lei alterasaun ba lejizlasaun eleitorál iha Parlamentu Nasionál. Ministru Justisa entrega ona esbosu lei sibernétika ba Ministériu Prezidénsia Konsellu Ministru, no submisaun balun hatama ona iha Parlamentu Nasionál, hodi halo ajendamentu ba diskusaun iha Komisaun A no Komisaun B. Governante ne'e konsidera esbosu lei ne'e importante tebes, nune'e tempu badak sei aprezenta ba Parlamentu Nasionál, tanba hetan mós ezijénsia husi komunidade. Lei krime sibernétika ninian, esbosu ita tama ona iha, hetan tiha ona apresiasaun iha Konsellu Ministru, halo tiha ona submisaun ba iha Ministériu, Ministru Prezidente Konsellu Ministru. Pode ser iha ninia faze de revizaun balu, ou hatama ona submisaun ba iha Parlamentu, para atu bele halo ajendamentu ba iha diskusaun iha komisaun. Com certeza iha Komisaun A ou Komisaun B, tanba iha matéria kuaze paresidu iha komisaun rua ne'e. Bom, ha'u seidauk bele fó serteza ida, tanba neste momento ha'u seidauk iha notísia ruma, informasaun ruma bainhira, mas ita iha hela koordenasaun téknika, tanba ezijénsia mai husi komunidade, ita-nia nesesidade ruma tenke iha duni lei krime sibernétika ne'e nian. Ha'u, ha'u-nia kolega sira, liuliu husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, ho kolega sira seluk, autoridade órgaun judisiáriu nian, ho ita-boot sira rasik, hakarak ne'e lalais ne'e di'ak ne'e tanba. Maibé ha'u hakarak hatete nafatin dehan katak ita neineik, maibé ita la'o iha situasaun ida ke loos. Labele halo ho buat ida ansiozu, mas ninia la reprezenta ita-nia interese lejítimu, interese liuliu atu pasifika ita-nia problema sira. Mas o que é certo, tuir ita-nia planu iha Ministériu Justisa i governu nia planu, katak lei estruturante ida-ne'e importante. Ne'e mós ba iha lei protesaun dadus ne'e pesoál, ne'e mós ida-ne'e iha ona esbosu finál ke ita halo ona, ho lei sira seluk. Enkuantu Prezidente Komisaun A, Deputadu Natalino dos Santos afirma, Komisaun A halo hela estudu hodi haree kona-ba lei sibernétika, no lei refere importante hodi regula utilizasaun média sosiál, atu proteje sidadaun sira kona-ba aktu ilegál sira iha mundu dijitál. Sibernétika be ne'e governu prepara hela. Mas Komisaun A mós iha hela estudus atu haree kona-ba lei ida-ne'e importante, cybercrime, sibernétika. Dadus pesoál. Porque iha ona projetu ida kona-ba posibilidade halo ona alterasaun do Kódigu Penál. Loos ka lae? Ya, ita atu kriminaliza insestu, ita atu kriminaliza asédiu seksuál, ita atu kriminaliza mós injúria ka. Ne'e ka? Entaun, ida be cyber ne'e mós penting sekali. Depois iha mós lei ida kona-ba dadus, protesaun dadus pesoais. Ne'ebé iha rentetan ne'ebé, iha ne'e prioridade loos Komisaun A, nia prioridade maka atu altera Kódigu Penál i atu garante ema nia dadus pesoais, protesaun de dadus, atu garante mós buat ida be haree katak sosiedade agora ne'e naran de'it la gosta, foti ona foto, iha ne'ebá nia foto, tau iha ne'ebá. Entaun tenke iha lei balu para atu bele regula. Agora iha hela lei kontra ordenasoens, mós iha. Ne'ebé prioridade. I governu, hein governu, por favor, de governu, mas se governu la mai, Komisaun A komprometidu antes de fim de mandatu parlamentu nian, konfia katak lei ne'e sin. Ne'e prioridade iha planu atividade Komisaun A nian. Ne'ebé antes de hala'o asume kargu hanesan prezidente das Komisões Konstitusionais de Justisa, ha'u tau liu prioridade ba planu atividade ba lei sira. Portantu, objetivu husi lei ne'e atu regula kestaun legál sira ne'ebé relasiona ho uzu internet no teknolojia dijitál, hahú husi krime sibernétiku to'o protesaun ba dadus pesoál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.